Sang Hyang Dwi Jendra masabda. Ri wau duaning kadi asapunika minakadi baos Dalem Watulinga. Nah, sané mangkin raris-raris kacawis olih Ida Dane. Yén punika indik Gusti. Ratu-ratu murdaning jagat Bali. Yéning kadi sapunika kawiaktian indik Ratuné sané mangkin. Bapa mangkin Nah, sakémawon sampunang palungguh cokor Ratu sumendil ring sajeroning pikayun. Nah, bapa jani pacang nyelekin napi sané ngranayang wénten kawiaktian jagaté kadi sapuniki, Ratu. Dang Hyang Dwi Jendra. Nah, sapuputing Ida mawecana kadi asapunika, raris-raris Ida Dang Hyang Dwi Jendra nabdabang minakadi anggan Ida ila. Suci. Ida Dang Hyang Dwi Jendra raris nunggalang minakadi sabda bayu kalawan Ida. Tur kapangun Cina tuhu. Nah, ri sampuning Ida Dang Hyang Dwi Jendra nunggalang minakadi adnyanan Ida, raris kacingak indiké sané sujati. Raris Ida mawacana. Nah, raris ring tepengan punika Ida Dang Hyang Dwi Jendra mawacana majeng ring linggih Ida Sang Murdaning Jagat Bali, boya ja sios wantah Ida Dalem Watulinga. Riin wénten anak lingsir. Ratu-ratu sang murdaning jagat Bali, cihna sané sané panggih titiang inggih punika. Duka taler sané riin wénten minakadi anak wénten utawi anak saudara lingsir. Mriki rawuh Brahmana kalih. Kocapang. Nah, anak lingsir punika rauh mriki ring madyaning mandala, inggih pesengan Idané, Ida Boya Sios wantah Brahmana Kalingga, Brahmana Keling ketah Ida ikiring jagat.